Rendungan Harian HKBP Rabu tanggal 10 Mei 2020 Debata Nasatia Turpuk Sadarion 2 Timotius bindu 2 ayat 10 sada. Haposan do hataon anggo donganna do hita tuhamatean dongan nama nang tuhangoluan. Debata Nasatia Turpukon ima jaminan di ngoluta asa unang hita mabiar mangadopi aka hamaolon namasa di ngoluan. Rade do debata mandongan hita nang ditiki sitaonan manang ditiki hasusaan nang ditiki las niroha. Sadok tapangido ma gogor sian debata asa diurupi hita ganuk marsada sada diurupi laho mangula akka si ulauta si ganuk ari. Asa sude na taulai mekorhon las niroha jala tau puji-pujian di debata. Molo tahaporsai do pada ni debata di bagasan ngulu taon totu ikon pagom-gom honotama sadok nguluta tu ibana. Unang behita lalap holan mangalului arta fortibion atipe rikot doi. Alai na umarga siani ima harajawan ni debata na manoktongi di Matius bindu onom ayat 30. Talehon ma nasa roha dohot gogota nang pikirata laho manghaporsiai debata parholong rohai di 5 Musa bindu onom ayat 4 ayat sia. Jahoba do parpitorota ima sadap panindangion ni haporsiota tujuluanon. Panindangion si songoni mangapuli hita ganuk atikpe sipata ikon tabolus akan namao. Alai mar hite-hite nama katidakon Jahoba parpitorata dipatuduhon di do parsitutuon ni haporsiaon laho mengadopi ragam ni namasa di hita. Tar patupa debatado saluhut natar pangido asal matokto hita mangolu di bagasan uduk dohot lomo niroha ni debata. Amin. Sian buku si jahawan si ganopari di HKBP buku pajana kamu matu debata.